Dedim ki insanlara iyi davranayım, iyilik yapayım, herkesin derdine koşayım ama yok, olmadı. Ben bunu yapayım dedikçe insanlar benim üzerime geldiler. Beni ezdiler, ihanet ettiler bana. Benim kalbimi söküp içine zehir sıktılar. Bana bak. Bak beni iyiliğimden edenlere, günahıma girenlerin hepsinden öcümü alacağım, tamam mı? Herkes günahının hesabını verecek. Bundan sonra artık hesap sorma zamanı. Herkesle tek tek